Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшареи». Уажәы ҳарзааҭгылоит амш иалагӡаны зегь раҵкыс ихадаз атемақәа ааркьаҿны. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хадаҿы имҩаԥысит ҳазҭоу ашықәсазы имҩаԥгаз аусқәа реихшьаалара иазкыз аилатәара. Акультуратә ҭынхақәа уахынла адәахьтәи рхаҿра арлашара алыршахеит Аԥсны акоманда афиналистцәеи аиааира згази рпроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ашықәс ҿыц иазку аныҳәатә хәылԥазқәа мҩаԥыргеит Аԥсны ашколқәа рҿы. Убас еиԥш аусмҩаԥгатә нагӡан Кәтолтәи абжьаратә школ аҿгьы. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин ирезиденциа «Ажәылара» дақәыӡбеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ҳара Урыстәыла ҳадгылоит, ас еиԥш иҟоу уаҩ ихаҿы изамго ахҭыс ԥсеизакроуп иаанаго ҳәа азумҳәозар, ҽакала ахцәажәара уадаҩуп ҳәа азгәеиҭеит Бадра Гәынба. Ԥхынҷкәын 29 ауха Новгородтәи аобласт аҿы иҟоу Путин ирезиденциа 91 дрон ажәлеит. Урҭ зегьы аҳауахьчаратә архәҭақәа иҭадырхеит. Бадра Гәынбеи Владимир Путини иааиуа ашықәс ҿыц иазку адныҳәаларатә шәҟәқәа еимырдеит. Ииасуа ашықәс Аԥсни Урыстәылеи русеицура аҿиаразы акрызҵазкуа аамҭаны иҟалеит. Ҳара ҳгәыла еимабзиаратә, ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәа аӷәӷәахара иаҿын, еиҳа-еиҳа ҵакыла ихаҭәаауан. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны иашәҭо ацхырааразы, ҳтәылеи уи ажәлари рразҟы шәахьазҿлымҳау азы ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Бадра Гәынба агәрагара ааирԥшит иааиуа ашықәсазгьы атәылақәа еицырзеиԥшу ашьаҿақәа шыҟарҵо, аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа шдырӷәӷәо. Ииасуа ашықәсазы Урыстәылеи Аԥсни реиҩызаратәи рыстратегиатәи еизыҟазаашьақәа қәҿиарала ирызҳауан. Хәажәкыреи лаҵарамзеи рзы Москватәи ҳаиԥыларақәа ахаҳара ду рылан. Урҭ иалдыршеит ахырхарҭа ҿыцқәа разгәаҭара ҳәа аҳәоит Владимир Путин Аԥсны Ахада ихьӡала иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Владимир Путин инаҵшьны иазгәеиҭеит иааиуа ашықәсазгьы Урыстәылеи Аԥсни русеицура ишацырҵо аҩтәылак рыжәларқәа реизҳазыӷьареи арегион аҿы ашәарҭадара аԥҵареи рзы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Урыстәылатәи Афедерациа Афедералтә Еизареи Аҳәынҭқарратә Думеи рхантәаҩцәа Валентина Матвиенкои Виачеслав Володини иааиуа ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит. Аԥсны Жәлар Реизара ахәшьара ҳарак анаҭоит Афедералтә Еизареи Аҳәынҭқарратә Думеи ирыбжьоу аусеицура. Агәрагара аанарԥшуеит ҳаԥхьаҟа урҭ иҵегьы ишыӷәӷәахо ала. Иааиуа 2026-тәи ашықәс Урыстәылазы ԥхьаҟа ацара иашықәсны иқәыргылоу ахықәкқәа ралыршара иатәаны иҟалааит. Ашықәс ҿыц ҩнаҭацыԥхьаӡа агәабзиареи аҭынчреи рзаанагааит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас иааиуа ашықәс ҿыц иазку адныҳәаларатә шәҟәқәа еимырдеит Лаша Ашәбеи Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент аиҳабы Алан Маргиеви. 2026, 2030 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аҳәынҭқарратә программа ахархәара аҭаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсни Урыстәылеи. Аиқәшаҳаҭра хықәкыс иамоуп Урыстәылантә Аԥсны афинанстә цхыраара аҭара. Уи иазкхоит хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа абиуџьет усзуҩцәа руалафахьы ашьҭыхра, атәыла аинфраструктура иаҵанакуа обиектқәа абиуџьеттә инвестициақәа рзоужьра. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсны аекономика министр Ҭемураз Амқәаби Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩи Сергеи Назарови. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хадаҿы имҩаԥысит ҳазҭоу амза налаҵаны ашықәсазы имҩаԥгаз аусқәа реихшьаалара иазкыз аилатәара. Уи мҩаԥызгаз Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иқәгылараҟны дазааҭгылеит ииасуа ашықәс арратә усбарҭазы ишымариамыз. Ирацәан иӡбатәыз азҵаарақәа атәыла арбџьармчқәа рырӷәӷәаразы. Аилатәараҿы хықәкыла ирылацәажәеит аруаа ԥхьаҟатәи рыпланқәа. В настоящее время военные угрозы страны нам известны. Только совместными усилиями и силовыми структурами мы можем противостоять им. Декабрь и январь — это первые месяца учебного года, когда проводится слаживание штабов и войск и формы тренировок. Впереди крупномасштабные учения, они на контроле у главнокомандующего вооружёнными силами. Необходимо организовать их подготовку, подготовку учебно-материальной базы полигонов. Нужно сосредоточиться на подготовке войск к действию в ночных условиях. В мобилизационной подготовке повысить эффективность мобилизационной недели нужно предметно работать командование воинских частей и военным комиссариатом. 1 января приказом главнокомандующего вооружёнными силами Президента Республики Абхазия введены в штабах, войсках новые подразделения. Приказ о проведении организационно-штатных мероприятий я подписал. Вы знаете много случаев террористических актов против офицеров Российской Федерации. Подрыв личного транспорта военнослужащих, диверсии в местах массового пребывания людей. Не допустить таких случаев на объектах вооружённых сил. В целях их предупреждения по линии дежурных организовать оповещение о террористических угрозах и взаимодействие с органами МВД, СГБ в районах и в городе Сухум. Иԥсҭазаара далҵит Руслан Михаил-иԥа Сангәлиа. Иҟоуп зыԥсҭазаара зегьы абзиара иазызкуа ауаа. Убас еиԥш згәы ҳалалыз, аԥсуара зегь раԥхьа изыргылоз дреиуан Руслан Сангәлиа. Руслан Михаил-иԥа диит Ҷлоу ақыҭан. Иҭаацәа Михаил Сангәлиеи Маглониа Агәмааԥҳаи акыр шықәса Ҷлоутәи абжьаратә школ аҟны рҵаҩцәас аус рухьан, акыр абиԥара еиҵарааӡахьан. Рыхшарагьы рааӡеит иреиӷьу аԥсуа традициақәа рыла. Руслан акыр шықәса инеиԥынкыланы Москва дынхон. Ирацәаҩуп Очамчыра араион иқәынхо иара ибзиара здыруа. Аибашьраан Москва ихәны ишьҭаз аӡәырҩы дрыцхраахьан. Адгылареи ацхыраареи зҭахыз, ачымазара иаргәаҟуаз Аԥснытәи аԥсуаа аӡәырҩы иара идҵаалон. Аӡәгьы мап ицәикуамызт. Руслан Сангәлиа иеилкаареи иуаҩреи акыр иаԥсан, иҳаракын, иааԥсаразы Аџьа аорден ианашьан. Даара ихьанҭоуп Руслан изыҳәан ажәа аҳәара, хымԥада. Ҳара зхәыҷра еицыхызгаз, школк еицҭаз, аҵара еицызҵоз, еицызҳауаз, абри ахәыҷы, ахәыҷра иацу агәыбылра, ахәыҷра иацу ацқьара, убри, ишԥасҳәари, угәаҿы наунагӡа инхоит, шәышықәса ануҵаргьы уи аҭыԥ ахьыннакылаз иннакылоит. Убас еиԥш, нас, ҳара ҳхәыҷра анаҳгәалашәо, ҳқәыԥшра анаҳгәалашәо, еицзызҳауаз, еибаҭахыз аиҩызцәа иахьа уаха еицыз, аиаша азыҳәан, иахьа абас ихцәажәара хәыҷык уи ҳәара аҭахума, иуадаҩуп. Руслан изыҳәан иаҳҳәап, амалс иҟаз, уи дунеихаанԥаралагьы иузаамхәоз, иузаамхәо, иуцәыӡыргьы иузымԥшаауа, уи иуаҩреи, иламыси, иааӡареи, иаԥсуареи ракәын. Уи иԥсҭазаараҿы иахьанымԥшуаз џьаргьы иҟаӡамызт. Руслан абри иҟами, зажәа дуӡӡақәа зҳәо, абри даара ахӡыргара бзиа избо, ус еиԥш иҟақәаз дреиуаӡамызт Руслан. Руслан ибжьы уаҳаӡомызт, иқьышәқәа ччаанӡа илақәа ччон ианакәзаалакгьы. Гәаартыла абас дыҟан. Иара изыҳәан зегь реиҳа ихадаз, абри нас ауаҩы даниуа, ицқьара ициуа убри иԥсҭазаараҿы ахы инаркны аҵыхәанӡа иалигароуп дырбнызаалакгьы, убыс еиԥш иҟаз, убыс еиԥш убри иахӡыӡаауаз, зуаҩреи, зыламыси, заԥсуареи ирыхӡыӡаауаз дыруаӡәкуп. Аибашьра ҟалаанӡоума, аибашьра анцозоума, аибашьра ашьҭахьоума, дыҷлоутәуп ҳәа мацара акәымкәа, даԥсыуоуп ҳәа иаҳаны Руслан аӡәы заҵәыкгьы диҩсӡомызт, дызлеимыцхраауаз акгьы ыҟаӡамызт. Руслан ичеиџьыки Руслан иҿы имԥхьацыз абрантәи инеиуаз аӡә дыҟоуп ҳәа са сгәы иаанагом. Избан акәзар, ианакәзаалак абри иара абри Аԥсны иҟамзаара иара ихьааигон. Ихьааигон ианакәзаалакгьы абрахь, аха нас аҭагылазаашьа ус иҟалеит, нас уа дцеит, уа дамахеит, уа нас дынхеит, уа дынҵит зҳәаз еиԥш дҭаацәарахеит зегь рыла, Анцәа ишиҳәара. Аха иԥсы абрахь акәын иахьыҟаз. Акультура алашара, штрихцыԥхьаӡа захьӡу аусмҩаԥгатә актәи ахәҭа хыркәшоуп ари ашықәсазы. Апроект аԥшьыргеит Аԥсны акоманда афиналистцәеи аицлабраҿы аиааира згази. Дара рпроект инақәыршәаны акультуратә ҭынхақәа уахынла адәахьтәи рхаҿра арлашара алыршахеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны иҳамоу акультуратә ҭынха, еиҳа ауаҩы иблахь иааиуа аҟаҵаразы, ҽынла еиԥш уахынлагьы уанавсуа уаднаԥхьаларазы, Аԥсны акоманда ирызцәырҵыз ахшыҩҵак шьахә аԥсҭазаара аларҵәара алыршахеит. Акоманда финалистцәеи аиааира згази рыбзоурала, лашара хкыла идырԥшӡахьеит Мықәтәи, Ԥақәашьтәи, Бедиатәи ауахәамақәа. Арлашаратә усурақәа мҩаԥаҳгеит Мықәтәи ауахәама аҟны. Даараӡа иргәаԥхеит аҭыԥантәи ауааԥсыра, насгьы иааиз асасцәа, избаз зегьы. Анаҩсан ҳара иҳадҵаалеит егьырҭ ауахәамақәа, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи ауаа. Иалҳаршеит абас еиԥш иҟоу апроект анагӡара даҽа ҩыџьара, уи Ԥақәашьтәи ауахәама. Иара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа убра аҭыԥантәи ауааԥсыра рхатә харџьала, рхатәы лшарақәа рыла иҟарҵаз усуп. Анаҩсан уажәшьҭа арлашара азыҳәан ҳара ианҳадҵаала, убас еиԥш иҟоу алшарақәа азыҳаԥшаартә аҭагылазаашьа ҟалеит. Иахьа улала иубартә иҟоуп, сгәанала ицәгьамкәа иалҵит, сгәы иаанагоит, ауаа иргәаԥхап ҳәа сақәгәыӷуеит. Анаҩсан, ҳәара аҭахума, Бедиатәи ауахәама, даараӡа аҭоурых ду змоу, Аԥсны мацара акәӡам, Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруа обиектуп, иара иубарҭоуп харантәигьы, убрагьы иалҳаршеит абас еиԥш иҟоу арлашаратә усқәа амҩаԥгара, убригьы иахьа иубаратәы иҟоуп, сгәы иаанагоит, ажәлар иргәаԥхап ҳәа. Иарбан хыбразаалакгьы уахынла ианеикәаԥхо, уи ашҟа умҩа хамзаргьы, азааигәахара уҭаххоит. Алашара ахыбра аҭыӡқәа ианрықәыԥхо, уи даҽа мчык унаҭоит. Арлашаратә усурақәа аԥшьаҭыԥқәа хԥа рҿы реиҿкааразы апроект аханатә идгылан Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсны Ахада идыргалаз аидеиа дадгылеит. Ари аус аҿы ацхыраара ҟаиҵеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Имҩаԥыргаз апроект Гәыбедиа ақыҭан ауахәамаҿы даараӡа ауаажәларгьы ргәы иахәартә еиԥш, иара нас избо, изаҳауа убыс аҭагылазаашьа ыҟоуп. Избанзар, иахьа Гәыбедиатәи ауахәама иамоуп даараӡа ибеиоу аҭоурых, 20-тәи ашәышықәсақәа ралагамҭазы аргылара иалагеит. Аԥсуа аҭоурых аҿы нбан дула иануп иахьа Гәыбедиатәи ауахәама аҭоурых. Ишаҳдыруа еиԥш, Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, ауахәама даараӡа ирацәаӡаны иоуит ааха, уи ашьҭахь, нас иахьа ишаҳдыруа еиԥш, имҩаԥысуеит аргыларатә усурақәа, ацхыраарақәа ҟарҵоит еиуеиԥшым организациақәа, насгьы Урыстәылантәи аҭагылазаашьа, сгәы иаанагоит, ауахәама иазкны иҵегьы иахьа иҟарҵо ацхыраарақәа рыла, ахаҵгыларақәа рыла аҭагылазаашьа ҽеихап ҳәа. Аԥсны акультуратә ҭынхақәа лашарала реиқәыршәаразы апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы иалыршахеит Гал араион акультуратә хан арлашара. Убасгьы иааиуа ашықәс иалагӡаны Аԥсны акоманда ахаҭарнакцәа ргәы иҭоуп Гәдоуҭатәи адәыӷбатә аангыларҭа уахынла илаша-лашо аҟаҵара, анаҩс Пицундатәи ауахәама. Ирацәоуп иара убас ари ахырхарҭа аганахьала Аԥсны акоманда зызхәыцуа, ишырҳәо еиԥш, урҭқәа зегьы аамҭа иаҳнарбап. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Милана Агрыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц иазку аныҳәатә хәылԥазқәа мҩаԥыргеит Аԥсны ашколқәа рҿы. Идырхион аԥсаӡ, аныҳәа иазку ажәеинраалақәа ирыԥхьон, еиҿыркаауан ақәыргыламҭа маҷқәа. Убас еиԥш аусмҩаԥгатә нагӡан Кәтолтәи абжьаратә школ аҿгьы. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа иоуа Абас-иԥа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны ашықәс ҿыц ааира иазку аныҳәамшы аԥылара рҽазыҟарҵеит. Есышықәс еиԥш сынтәагьы ашкол хәыҷқәа злахәу ақәгылара еиҿыркааит, уи инаҷыдангьы ақыҭа ахадара ацхыраарала ашкол ашҭаҟны идырхиеит аԥсаӡ. Аԥсаӡ хада аартра 200-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ааит, Кәтолаа ахәыҷқәа. Ишышәдыруа еиԥш, Очамчыра араион аҟны Кәтол ақыҭа зегь реиҳа ирацәаны инхоит ажәлар. Дааԥхьан, асас ҳасабала, Шьыри ҳәа зырҳәо, диџьеи Џьинал Надир. Нас убысгьы дыҟан Џьими Шумени, аԥсуа шәақәа бзиақәа иҳәон. Нас вирус ҳасабала иҟалаз Шьыри иҳәон Азамаҭ, абырҭ ахәыҷқәа зегьы изыԥшын, данааи, рнапқәа еинҟьо иԥылеит, даара иргәырӷьеит. Аныҳәа иҟалаз иахьатәи ахәыҷқәа ирымбаз, агород аанӡа изымнеиуаз, Очамчыра изымцоз, Аҟәа изымцоз ахәыҷқәа рацәоуп. Убри даара аныҳәа ду рзыҟалеит. 2016 шықәса, иааиуа ашықәс рыдысныҳәалар сҭахуп ажәлар, Аԥсны жәлар зегьы. Рыԥсҭазаара ишырҭаху зегьы амҩа лаша иану Анцәа иҟаиҵаат. Ахәыҷқәа аныҳәа дуӡӡа рзыҟалеит. Даара исҭахуп убыс ихәмаруа, иччо, иахьа ишыҟаз еиԥш, еснагь убыс иҟало. Ҳара ҳамч ахьалшо аҟынӡа зехьынџьара ҳрыцхраауеит, исыдгыло уаа рацәоуп, Кәтолаа, зегь акака ҟарҵоит, аӡәы амҿы ааигеит, аӡәы брезентала апалатка иргылеит, аӡәы аиолка ааиҵеит, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Иааиз асасцәа Кәтол иалҵыз акәымкәа, Очамчырантә иаақәазгьы аан, Мыркәылантә иаақәаз аан, зегь ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иааиуа ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалар сҭахуп зегьы. Аԥсаӡ хада амҵан ашкол хәыҷқәа еизаны аныҳәатә программа еиҿкааз амҩаԥгара иазыԥшын, аха илеиз асы иахҟьаны уи ииаргеит ашкол аизарҭатә зал ашҟа. Араҟа дара ирзыԥшыз акырӡа ирацәан, ихацыркын гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны еиуеиԥшым аицлабрала. Ашықәс ҿыц даараӡа бзиа избоит. Иахьа аԥсаӡ аартра аныҳәа мҩаԥысуа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит еиҿызкааз зегьы. Ҳарҵаҩцәагьы аҽаанбзиала ианиааит. Ҳаргьы аҩны ашықәс ҿыц ҳаԥылоит. Ҭаацәала гәырӷьаҵәа ари аныҳәа ҳаԥылоит. Ашықәс ҿыц рыдысныҳәаларц исҭахуп зегьы. Раԥхьаӡа иргыланы ҳарҵаҩцәа. Ирзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиарақәа. Ақыҭа ахадара хаҭала ашкол азыҳәан еиҿнакааз аусмҩаԥгатәқәа ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭнахуан. Аныҳәа дара рзыҳәан илахҿыхны иҟаларазын ашықәс ҿыц иацу аџьашьахәқәа рныруан, рцәаныррақәа ҳаргьы иҳацеиҩыршеит. Сынтәа ҳара иҳауеит убри аҩыза алшара, даҽа ҳаракырак аҵаҵаны имҩаԥаҳгартә, ашықәс ҿыц ҳаԥылартә еиԥш. Иара ибзоуроуп, ҳқыҭа аиҳабы ҿыц Алиас Даур-иԥа Гәаланӡиа. Даараӡа гәацԥыҳәарыла ахәыҷқәа акрыбандаз ҳәа, иҵегь дара рзыҳәан иҿыцу акраҳандаз, акрыбандаз ҳәа убыс дазнеит, ииашаҵәҟьаны даараӡа зегьы гәахәарыла иҳадаҳкылеит, ахәыҷқәагьы, аиҳабацәагьы зегьы. Аныҳәатә программа еиҳа-еиҳа игәылҭәаахон, иалагалан ашәаҳәара, акәашара, адаул асцәа ргәыԥ. Ақәгылара иалахәын ашкол хәыҷқәа рҭаацәа, хаҭала аныҳәа иалагалаз еиуеиԥшым аиҿкаарақәа раԥҵаҩцәа ахәыҷқәа ирыдыргалон ахәмаррақәа, дара гәацԥыҳәарала инарыгӡон. Аԥсны жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц. Иҟалааит аҭынчра, аманшәалара. Ҳара иахьа ашкол аҿы иазгәаҳҭоит ашықәс ҿыц аԥылара. Ҳгәырӷьаҵәа ари амш ҳазыԥшуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иаҳзеиҿызкааз зегьы. Ҳарҵаҩцәа ҽаанбзиала иниааит. Иара убас сҩызцәа зегьы ирыдысныҳәалоит ари ашықәс ҿыц. Зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит. Иахьатәи амш ҳгәы иахәеит даараӡа, избанзар ашықәс ҿыц ҳаԥылоит. Еизаз зегьы ҳҩызцәа ҽаанбзиала днеиааит. Даараӡа иҭабуп ҳәа ираҳҳәоит ҳарҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа ирзырхиан рыцыԥхьаӡа аҳамҭақәа, ирызшан афатә хаақәа, ахәыҷра иацу аччаԥшь рлакҭа ианубаалон. Иааиуа аныҳәа рҩызцәа рҭаацәа, рырҵаҩцәа ирыдырныҳәалоит, иҭабуп ахырҳәаауеит ирзеиҿкааз ахәылԥаз. Ҳашкол аҿы еиҿкаауп ирацәамкәан акружокқәа. Убырҭ инарыбзоураны есымшааира имҩаԥаҳгоит ақәгыларақәа шьахәқәа. Иҳамоуп адаул асцәа, акәашацәа, ашәаҳәаҩцәа. Убырҭ зегьы ҳхы иархәаны есымшааира иџьаушьаратәы иԥшӡоу аконцертқәа мҩаԥаагоит. Ашықәс ҿыц ааира згәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшу ашкол хәыҷқәа ргәалашәараҿ иаанхаша ахҭыс бзиақәа рыла иҭәны имҩаԥган аныҳәатә хәылԥазы. Алхас Ԥсардиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» сынтәала аҵыхәтәантәи афбатәи аномер. Уи аатуеит ашәҟәыҩҩы Даур Начхебиа ироман ҿыц «Арыма уаҩы» иацу ала. Иара убасгьы араҟа иануп Адамыр Аџьынџьал иажәабжьқәа. Ажурнал апроза ҟәшаҿы иануп ашәҟәыҩҩцәа Мушьни Папасқьыри Владимир Маани риубилеиқәа рыламҭалаз ражәабжьқәа. Апоезиа ҟәшаҿы иуԥылоит Белла Барцыцԥҳаи Виачеслав Чеҭанааи, Анатоли Лагәлааи Дырмит Габалиеи ражәеинраалақәа. Аиҭага ҿыцқәа арубрикаҿы Даӷьысҭантәи апоетесса Миасат Муслимоваи аерман поет Ардавазд Сарициани ражәеинраалақәа. Урҭ аԥсшәахь еиҭаргеит Гәында Сақаниаԥҳаи Заира Ҭҳаиҵықәԥҳаи. Ажурнал сынтәа 70 шықәса ахыҵра инадҳәалан аредакциахь иаашьҭыз адныҳәаларақәа кьыԥхьуп. Урҭ рҩит ашәҟәыҩҩцәа Маҳинур Папԥҳа, Денис Чачхалиа, Октай Чкотуа, Виачеслав Бигәаа. Иара убасгьы акыр шықәса «Алашараҿы» нбанҟәшәаҩыс аус зуаз Ира Цыгәԥҳа. Ажурнал аҿы рҩымҭақәа кьыԥхьуп Вахтанг Аԥҳазоу, Валентин Коӷониа, Гәында Сақаниаԥҳа, Аполлон Думаа, Марина Тәанԥҳа, Нурбеи Ломиа, Мадонна Ԥлиаԥҳа, Альбина Анқәабԥҳа, Инал Гыцба. Ажурнал «Алашара» афбатәи аномер иаарласны араионқәа рахь инагахоит. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Гәдоуҭа араион афымца нхамҩа аусзуҩцәа еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟны аремонттә усурақәа рацәаны имҩаԥыргеит. Убас ҳкорреспондентцәа аҭыхрақәа ахьымҩаԥыргоз Аҷандара ақыҭа наҟәаԥа-ҿаԥа иаԥну аҳаблақәа руак аҟны ҿыц иҵаҵоуп афымца мҩангагатә шьаҟақәа. Абра аҷкәынцәа ҩымш дуӡӡа ҵуеит, ақәа иацәымшәо, ақьда иацәымшәо, абра ацхыраара дуӡӡа ҳзыҟаҵара иаҿуп. Абри аҳабла, абри ахәықәаҿы инхоз зегьы иҭабуп даараӡа ҳәа раҳҳәоит. Ҳазынтәагьы иҳалшо хәҷала ҳаицхыраароуп, ҳаԥсынра абзиара або, ақәнага бзиа ҟало, зегь рыла абыс аманшәалара ҳаҭәеишьеит ҳазаҳҳәаратә Анцәа иҟаиҵааит. Аҳәынҭқарра аганахьалоума, Гәдоуҭа араион аганахьалоума, зегьы иҭабуп даараӡа ҳәа шәаҳҳәоит, ахаҵгылара иҳашәҭаз ҳаԥсахуа Анцәа иҟаиҵааит. Аусқәа ҳуан Аацы, Ҟәланырхәа, уажәы иахьа Аҷандара ҳаҟоуп, ацәаҳәақәа хәыҷык икьаҳәхаз ыҟоуп, икаҳаз ыҟоуп ашьаҟақәа, убарҭ ҳариашоит, излаҳалшо ала ҳацхыраауа ҳаҿуп. Аусутә рацәоума? Аусутә есымша иҳамоуп, ҳахцақәа рацәоуп ақыҭақәа уажәы. Нас, ашықәс ҿыц ҳахаԥыло, ашықәс ҿыц азыҳәан зегь лашара иԥҟьадала иҳауразы убри ауп ҳазҿу. Уажәы еилаҳкаап амш аҭагылазаашьа. Ахаша, ԥхынҷкәын 31 рзы ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа баа-сабаа, адыд-мацәыс ҟалар алшоит. Ҽынла 5 градуск иԥхарроуп, уахынла 2 градуск ихьшәашәарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», аха минуҭқәак рыла ҳхынҳәуеит аурыс ҭыжьымҭа ҳаманы. Уажәыҵәҟьа ҳааиуеит, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.